Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Atubu ilaih. Ala man wa bihi syekhuna al-Fatihah. Sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الأبدين ودر الظاهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين وقال رضي الله عنهم. Bagian yang ketiga, disuruhnya kita untuk menjaga akan lidah. Ilat bahasa Banjar. Allah Ta'ala menciptakan bagimu akan lidah supaya engkau dapat berzikir dengan lidah tadi, dan supaya engkau membaca Al-Quran. Jadi fungsi lidah itu, ujar Imam Ghazali, Allah menciptakan supaya ikam itu memakainya untuk berzikir. Arti berzikir itu sesuai ma yusabu li fa'ilih, mengerjakan, membaca yang menyebabkan mendapat pahala bagi orang yang membacanya tadi. Ada kalanya subhanallah termasuk zikir, ada kalanya alhamdulillah termasuk zikir, ada kalanya Allah termasuk zikir, ada kalanya sholawat yang kita baca termasuk zikir juga. Termasuk juga pujian-pujian bentuk syair kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam juga termasuk zikir. Ya kan? Dan supaya engkau dengan lidah tadi membaca akan Al-Quran. Hukum membaca Al-Quran itu sunat, dikai bertajwidnya wajib. Ya kan? Belajar tuh jadinya tuh kita akan Al-Quran tadi. Dan membimbing manusia ke jalan kebenaran, artinya menyampaikan akan ilmu-ilmu agama, termasuk daripada tugas lidah kita, supaya engkau dapat melahirkan perasaan dan kehendakmu. Iya kah? Nah, jadi tugas kita selain daripada hubungan lawan Allah Ta'ala, juga kita bisian tugas ada berhubungan dengan makhluknya Allah Ta'ala. Jika bahasa Quran itu saya hablum minallah wa hablum minan nas. Lawan Allah hubungan kita jaga supaya baik, lawan manusia pun harus juga kita menjaga hubungan dengan baik juga. Alhamdulillah, peribahasanya tuh, kawa menggunakan muntung dan lidah kita sebagai sarana atau alat untuk berzikir tadi, menyebut-nyebut nama Allah, menyebut-nyebut akan bersalawatnya kita kepada Rasulullah. Nah, tetapi jangan sampai salah kita menggunakan lidah kita tadi terhadap hak kita
dengan makhluk Allah sesama kita tuh. Terkadang soe ada orang tuh rajin berzikir dikai menyambati orang rajin juga. Penyairan panai orangnya misal. Tapi kada dapang di sini. Kada dapang di sini lah. Misal bersair bagus, menyambati orang juga sesuai aneh juga ya kah? Nah itu kada pas kan artinya bagus hubungan lawan Allah, lawan makhluk kada bagus, kada pas ngarannya. Ada juga lawan orang bagus, tapi lawan Tuhan hubungan kada bagus. Lawan orang baik, menyembati orang kada bisa. Lawan orang penolongan, membantu orang rajin. Sembahyang koler, ada juga nangka itu. Soalnya puasa kada. Bulan Ramadan tuh puasanya kada puasa. Tapi lawan orang baik, ada nangka itu. Nang banget tuh kan sudah kada sembahyang, kada puasa, lawan orang jahat, muntung mau orang sakit hati pulang nah. Sakit lalu. Ya kah? Lawan orang, lawan Tuhan hubungan kada baik, lawan makhluk kada baik juga. Nauzubillah min dzalik. Nang bagus tuh hubungan Allah Ta'ala bagus, lawan makhluk bagus. Muncagaran kita ini menilai diri kita kalau masing-masing nih. Artinya bilanya aku ini ketujuh kekawanan bahasanya dikai baku kumpulan ketujuh, tetapi perkumpulan tadi karena bakumpul lawan kawan tadi lalu dosa dimuntung ada. Ya kah? Dosa dimuntung ada toh. Kenapa? Menyambati orang, menggibah orang, ya kah? Memfitnah orang, dosa dimuntung toh. Nah, kawa kita menilai diri kita lantaran bakawan tadi lalu tegawe dosa. Pintar-pintar ya. Artinya tuh ya kurangilah bakawan. Muncagaran maulah dosa itu. Amun bakawan untuk kebaikan, alhamdulillah. Jamal Japani kita kah latihan bersair, nah merasakan sair lawan catukan, nah tuh bagus malah pane membawai ya kah. Amun jar pane malah kam haur kamal kadapang kita mah ada dapat nomornya kamal ya, nah ya kah nomor micat, nah jangan nang itu tuh kada bagus sebenarnya bekawan. Kada sedikit kita ini tanpa disadari banyak menggawi dosa nang akibat muntung kita, lidah kita tuh kada sedikit. Dan terkadang kada sadar kita. Ya kan? Padahal Imam Ghazali Allah menciptakan lidah ikam itu untuk berzikir, membaca Al-Quran, memberikan nasihat-nasihat lawan ding sanak ikam seagama. Iyakah kawan binasalah nang bertentangan dengan agama tagur kawan tadi. Kewajiban kita bisa muntung tagur. Walai pacaran tuh ya kah berdua lawan binian kada boleh. Mun seorang menagur, seorang jangan pacaran. Amun menagur orang pacaran, seorang begandakan 3 ikung. Nah tuh memangmang kepala seorang naranya ya kah kada pas naranya itu. Jadi menagur orang itu sesuaikan lawan seorang juga. Nyata ya kawan kada menerima nyawanya kita mesti memadahi nyawa jauh pacaran ya kan. Jadi bujur-bujur artinya juga misal panah sudah ya kada tahan lagi lah, bismillah ya sudah berdatang bujur-bujur memilih mamanya ke anaknya bujur-bujur.
Kenapa tertawaan? Kenapa tertawaan? Banyak anaknya gak bujur-bujur. Iya kan? Kada boleh dihantuk keduanya. Kada boleh. Bujur-bujur. Adiknya kah, kakaknya kah? Beli satu bonus satu. Jangan. Nauzubillah min dzalik lah. Ya, yang terjadi itu pelajaran dalam kita. Kada usah menghujat, kada usah menyebar-nyebarkan. Iya kah? Pelajaran bagi kita. Setan itu kada pernah diam. Kita bagus sudah ya kan, pacaran itu kan haram ya, kalau kawin kita istilahnya tuh nang secara halal nikah. Nah, di situ pun Pak Setan jangan dikira ampih menggoda, tetap punya menggoda. Ya kah? Nang naran sudah merasai lalu hendak nang lain pulang. Nah itu bisa tuh soe. Ya kah? Makanya malah dalam agama Islam itu diatur dalam syariat lakian itu boleh baisi bini daripada satu. Secara hukum syariat dulu tentu ada syarat-syaratnya. Ya kah? Mun kita kada hendak berdosa. Amun sing kawin tanggung jawab kadeda. Ya kah? Harus adil, berat adil, nafkah batin, nafkah zahir itu sesuai kada gampangan. Ini bini 2, bini 3 talawas di bini anu memalami. Nah kita kadang minta ridho, minta izin naon bini nang pertama nang kedua misalnya, atau nang bini ketiga aja dilukupi, berdosa kita, zolim narannya. Ya kan? Mun kahendak tuh soe hendak epang terus kahendak kada habisnya nafsu tuh ya. Kalau pikir-pikir aja. Baik dalam urusan dunia atau urusan akhiratmu, ya kah? Gunakan lidah tuh yang menggazali, mencagaran kada jadi napa-napa, baik berdiam. Ya kah? Apabila engkau menggunakan lidahmu bagi tujuan yang lain daripada berita nambah kelahian, bahkan sampai nauzubillah nang saling pembunuhan, ada lantaran gara-gara pandir aja. Dikai kada sedikit kita melihat baca ini, oh simpel benar penyebabnya, bahapakan aja. Ya, kadang kita nih lah kekalahan apakah menyambat naran kuitan. Ya Allah. Menyambat naran kuitan. Nah, bahapakan jangan, kada boleh itu. Ya kan? Baik berselawat ya, kalau mah pada bahapakan nyambat naran kuitan. Cangkal pernah mencari KTP anu sampai kartu keluarga, hendak mahapaki kawan nama kuitan, kaca cangkalan sampai ke kalurahan didatangi minta data biar kada tahu nama kuitan kawan, lalu ayo mencari hendakan mahapakan loh. Jangan kada sedikit jadi mengbesari nang hal-hal nang maolah yang permusuhan gara-gara lidah kita tadi. Berapa banyak nantinya orang yang akan dilemparkan ke dalam api neraka jahanam dengan sebab dosa yang diperbuat oleh lidahnya. Oleh muntung nang kada disadari itu. Begayaan hati-hati juga, bahapakan, apalagi sampai misalnya istilahnya itu menggunakan hukum agama. Ya kan? Kita tuh mana yang menyambat orang murtad nih jadi kita, kafir jadi kita. Orang kada kafir, orang kada murtad, maka kembali kalimat tadi ke kita nang menyambat tadi. Coba buka kitab Datu atau Tuhfatur Raghibin, di antara yang menyebabkan iman rusak tuh di antaranya kita menyambat orang kada menggawi nang itu. Ya kan? Nyambat binian ditolaknya bang mana yang lalu sangit dasar lahong di jannah misalnya, atau samanya menyambat pelacur artinya berzina, inya kada lahong dosa kita nang menyambat tadi. Ya kan? Mun kada khilaf di zaman Imam Malik, Imam Mazhabul Arba'ah nih, ada satu kejadian suai. Bebinian meninggal. Kan nang memandi itu bebinian juga kalau nang memandi itu.
pemandian. Imbah itu ketika menggosok awak segala macam sampai ke bagian aurat kemaluan yang meninggal tadi. Nah, kebelujuran yang meninggal nih itu tadi buhan BO. Jadi BO itu pada zaman wahini aja mulai bahari ada. Ya bahasa kasar tadi lahong tadi mulai bahari ada. Gawian lah. Cuman yang kita ambil karena hikmahnya nih di zaman Imam Malik, paguran Imam Syafi'i nih meninggal dinian nang lahung tadi. Kemudian dimandii oleh pemandian dan ketika sampai menggosok bahasanya bersihi bagian bawah kemaluan tadi soalnya si pemandian tadi nang kayak berucap apa jaga bahasa kita dasar lahong nih bahasa kita ini nagawian bejual gini bahasa kita. Nah ketika itu tangan si pemandian tadi kada lepas kada kawa lepas dari nang kemaluan binian tadi berikit digapitnya dikai jakai kan digapitnya kan digapit ini bujuran kejadian kadang ada riwayatnya ada. Nah bingunglah masyarakat dan ulama-ulama saat itu kayak apa cara melepas. Hendak ditatak tangan pemandian tadi menyakiti lawan pemandian. Nah, hendak disisit kasihan mayit. Mayit itu masih merasakan, makanya kita disunatkan memandi mayit itu perlahan. Jangan dikira orang mati itu kadang merasakan masih sakit. Jadi bingung, ulama-ulama bingung kayak apa jalan keluarnya nih. Sampai terpikir laporakan lawan Imam Malik. Wahai Syekh Imam Malik, kayak apa nah kejadian di kampung kami pemandian tangannya tegapit di situ. Kada kawa lapas. Iya kan? Jadi Imam Malik ulama lah, alim wali ulang. Tinggalkan lah di sini. Lawan si pemandian si mayit. Jadi Imam Malik betakun nah jujur jawab. Kenapa jadi sawat kejadian nangka ini ikam? Wahai Imam Malik, ulun mengaku salah. Ketika memandai dan menyentuh, membersihi area yang kemaluan tadi, dimuntung tau ucap penjina, lahong kan bahasanya nih penjina. Lalu tertutup. Nah Imam Malik, ini penyebabnya kalinya. Ketika kita menyambat orang penjina sedang inya kada berbuat jina di saat itu, sama kita menuduh orang bezina. Hadnya ada, hukumnya di fikih. Maka jadi Imam Malik ikam ini sama menuduh orang bezina meskipun gawian inya semasa hidup seorang penjina lahong bahasa kita, tetapi ketika ikam tadi menyambat inya kada melakukan perbuatan tadi. Maka sebagai bentuknya hukum apa cambuk di belakang menuduh orang bezina. Yang dilaksanakan had tadi dicambuk mau terlepas tangan dari kemaluan bebinian tadi kan gara-gara muntung aja. Ya kan? Makanya menurut khilaf ketika Allah yarham guru Padang lawan abah guru sekumpul bailang lawan Habib Al-Habsyi di Basirih siapa? Naran Sidin. Habib di Basirih yang Al-Habsyi di Kubah sebelahnya siapa? Pak, ingat lah Pak. Hah? Habib Abu Bakar kah? Tak imbai ada orang nang mau baelang juga dan orang melapor Bib. Ini yang baelang tadi Bib. Orangnya gawian kada sangkuraka bahasa kita. Pemabuk iya, peminum macam-macam gawian. Kenapa kada piantagur Bib? Orang belapor yang Habib Abu Bakar. Jadi Jasidin inya di hadapan aku kada menggawi dosa, kada mabuk, kada becuntan, kada besaung ayam, kada betaruh bola bahasa kita tuh. Apa yang utagur? Nah, bahasanya tuh selama orang kada membuat dosa di hadapan mata kita.
Apalagi kita hanya mendengar berita aja, mendengar berita masuk SMS atau WA. Guru, ulun melihat Jamal guru ke hotel. Nah, jangan langsung menuduh nang kada-kada. Itu tuh. Bisa juga bujur, bisa juga salah naran berita. Selama karena kita melihat dengan mata kepala kita, kadada kewajiban kita menegur. Itu tuh. Jadi Habib najar abah guru, lajar guru padang guru saman najar. Mana Habib artinya bujur pian bipai. Inya kada melakukan apa-apa, apa dimamai. Orang-orang soleh, ya kah? Jaga benar lawan muntung tuh, jangan sampai itu menggibah orang, jangan. Ya peribahasanya tuh kita mendengar berita-berita atau kabar-kabar nang kada baik, ya cukup telinga mendengar, muntung kunci berdiam, jangan menarusakan. Zaman wah ini bahasanya dapat berita di medsos segala macam. Sudah ada, jangan kita nang menyebarkan pulang dosa orang, aib orang, busian nang kita sebarkan tadi, bertaubat. Ya kah? Nah guru, video pani guru di gunung misalnya nih, sebarkan paninya taubat sudah, ikam nggak minta maaf, lawan nang kita sebarkan nggak minta maaf. Ini misalnya dosanya lawan Tuhan aja, kan bahasanya nih, kadang membolehkan bangla orang pacaran, itu kan dosanya lawan Tuhan loh. Nauzubillah min dzalik, sampai berzina misalnya, dosanya lawan Tuhan kalau lain malah yang memperkosa, nah itu lawan makhluk dosanya. Ini sama-sama suka, itu dosanya lawan Tuhan. Ya kah? Nah, seorang yang menyebarkan berita, menyebarkan video segala macam tuh, dosa kita lawan inya, lawan makhluk. Kayak apa minta maafnya? Mintu tuh. Itu nang bujur, apalagi nang kada bujur, nang hoak ke bahasanya kan. Zaman wah ini. Ya bahasa dahulu tuh kan mulutmu harimaumu. Wah ini ya tukang lah tangan kita. Ketik macam-macam. Maulah orang sakit hati kada tahu kita. Ya intinya berpintar-pintar ya sudah, kemana menggunakan muntung nih. Wajar baginda Rasulullah SAW, innar rajula la yatakallamu bil kalimati yudhika biha ashabahu. Ini banyak kejadian nama-nama. Fayahwi biha fi qa'ri jahannam sab'ina kharifan. Hadits riwayat Tirmizi dari Sayyidina Abu Hurairah. Ujar Rasulullah, sesungguhnya innar rajula, ada seseorang tuh la yatakallamu, terkadang bepandiran begayaan bahasa kita bil kalimati liyudhika biha ashabahu, inyane bepandir supaya kawan tertawaan bahasa kita. Fayahwi biha fi qa'ri jahannam sab'ina harifan, tetapi karena begayanya tadi kada disadarinya ada nang maolah dosa, nang Tuhan murka, kada tahu kita limpatan begayaan apakah. Nauzubillah min dzalik, masalah agama kah digayakan, jangan pernah menggayakan agama. Ya kah? Undani nyawa bujur mabok kayak ini, makanya bebuntat sama sekali. Muntung nih bepandir. Jadi malaikat tuh muar jadinya. Jadi menimba ini, kamu muaran begencang sesuai kada ke neraka, ke surga limpatnya aja. Nauzubillah min dzalik, itu mah mulut. Dikiranya surga neraka tuh bahagiaan dikiranya, padahal surga tuh di atas, neraka tuh di bawah. Makin muar malaikat, makin dipajal ke bawah tuh makin sakit hukumannya. Digaya-gayakan nangka kayak itu, diketawaan aja kawan. Nah, murka Tuhan. Maka dengan percakapannya dengan tujuan supaya orang lain menjadi tertawa dari sebab pekerjaan itu, dia tidak menyangka bahwa pekerjaan itu akan menyebabkan dirinya dilemparkan ke dalam api neraka selama 70 tahun. Nauzubillah min dzalik. Wah, api neraka ada kegampangan. Kita jangankan api neraka,
rokok baran yang sedikit itu kipik kita. Apalagi api neraka. Nauzubillah min dzalik. Kan jadi Imam Ghazali sesuai hadis Nabi tadi, hati-hati. Silahkan bergayaan cuma jangan limpat. Apalagi masalah agama jangan digayakan. Masalah agama tuh jangan digayakan. Sekali peristiwa di zaman baginda Rasulullah SAW, ada seorang tentara Islam yang gugur di medan perang sebagai syahid. Lalu ada yang berkata, untung sekali orang ini karena dia telah berhasil mendapatkan surga. Nah, ya ada seorang nampak berjuang fisabilillah meninggal jadi mati syahid, mati di dalam perperangan. Jadi jar kawan untung banget adanya ini dapat surga. Mendengar ucapan itu baginda Rasulullah SAW bersabda, belum tentu, ujar baginda Rasulullah SAW. Mun nabi bepandir pasti. Karena boleh jadi ia pernah berkata-kata perkara-perkara yang tidak berfaedah, atau ia bakhil daripada memberi sesuatu yang sebenarnya tidak mengayakan akan dia. Jangan dulu jar Rasulullah, mungkin ini waktu hidup ada bepandir nang kada pantas, ya kah, ima membuat orang tersinggung atau mengolok-olok, meremeh-remehkan agama, hukum agama untuk meolah orang tertawa. Hati-hati coba gayaan, pokoknya jangan sampai nang masalah agama kita gayaakan. Nah, hukum tom itu hukum. Menang Mahalabio tuh lain ulang kisahnya ya, orang kita kada paham nih, kita menggayakan, tapi orang maksudnya tuh ya paham-paham misalnya tuh nang kopiah buruk kada sah jadi imam, nah yang kakak itu tuh ya kah tuh kan kada menggayakan agama, naranya bujur ya, kalau bujur cuma pandir orang benar ya, mirip-mirip pakan tuh ya kah. Oh, jadi imma tadi dosanya atau inya itu jar Rasulullah bakhil daripada memberi sesuatu yang engken benar, hatta nang sedikit pun inya kada hakam, kada mengeluarkan, padahal nang sedikit tadi kada mungkin juga menyugihakan inya. Ya bahasanya itu orang datang belang kelaparan misalnya, masa kita memberi makan menghabiskan harta kita, kada juga kalau misalnya tuh lalunya engken akan. Oleh karena itu jagalah, ujar Imam Ghazali, lidahmu daripada yang dimurkai oleh Allah Ta'ala. Nah, jadi mudah-mudahan kita barataan kawan menjaga lidah kita. Amun cagaran bakawan bakumpulan mengolah tambah dosa, lebih baik kadusah gitu. Kurangi perkumpulan yang kita tahu bila kita hadir di situ kita mengolah dosa. Nah, daripada menyambat, menguyak orang, memfitnah orang, menggibah orang, baik isi muntung kita ini dengan membaca salawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan kita berataan selamat dunia akhirat, kabul segala hajat, amin ya rabbal alamin. Wallahu alam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim.